Tu veux me tuer ou Voilà. Ah, tes réactions sont incroyables. C'est contrôle technique là. Hein. Ta symphyse pubienne, tu vas replier un peu et tu serres de toutes tes forces. Allez, allez. Voilà. Allez, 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 allez. Voilà. Pareil. Voilà. Tu vois, genre là, t'as crié, les gens ils vont croire que t'as fait exprès. Ah, mais et pas tout. du tout. Ouh. Voilà, je suis là. Petit test. Qu'est-ce que t'en penses? On est pas mal, hein. Ah bah tu craques encore.